Ua, nej sim saib nej cov phooj ywg na, tam sim no peb ua tau ib lauj kaub nqaij nas. Cov no yog cov ncej puab nas thiab cov taub hau nas na. Ua, rab diav no mas thiaj do tuaj. Tam sim no kuv yuav saj na, kuv yuav saj me seb puas tau qab ntsev na. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Yuav kom paub tseeb mas yuav tsum noj lub taub hau thiab na. Noj lub taub hau no mas thiaj paub tseeb tias ua li puas qab thiab tsis qab. Ua, cov yawg lauj, qab tiag tiag. Oh my god, qab tshaj plaws. Qab tiag tiag, taub hau nas qab tiag tiag. Cov yawg, ib xyoos no ib zaug cas yuav qab tshaj plaws li. My god. Taub hau twm ntag los lub taub hau twm lub no. Lub no taub hau twm, taub hau nas hau twm na. Qab tiag tiag. Cov yawg, nej leej twg xav noj ces nrog peb tuaj na, nrog peb tuaj ua ke tuaj nrog peb noj na. Ob pob nqaij nas xwb siav los nqa los peb noj lawm. Qab rau hauv. Tsis tshua mus noj tu nas. Peb nyob teb chaws no mas peb noj qab heev, tuaj mus laj zoo no yeej muaj khoom txhua txhua. Nas tsau, nas tsau quaj, tus no nas tsau. Tus ntxej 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 ntxej. Peb tuaj tua tua no, peb tus hmoov ntuj ne yom, tus hmoov ntuj nej tua tau tus puav thiab tab sis ncaj nyob saum qab, koj ncaj hauv qab os. Tos kom txog 11 moos kiag ces xya yim nas this no nws kub heev npaum li cas ntxiv li. Yog. 11 moos ces yog nqaij nas. Ib xyoos na, ib xyoos rov tau tuaj noj ib zaug lawm no. Poj niam tsis pub tuaj los yuav tuaj li ces los nag los yeej tau tiv nag tua li. Tsis paub hais li lauj. Peb pab qhab nab no ces tus nas keej tshaj plaws ces yog no na. Tua nas los keej ho ua nqaij nas los keej na, ua nqaij nas qab tshaj plaws na. Saj tsis xav tso diav li, saj ntau tsam lawv cem thiab. Tsis yog saj li, tsam no yog cia li noj lawm li. Nej tseem yuav tau tshev tsis tau noj ces nej nrog peb noj hauv no. Tais no na. Peb muaj cov no ib si na, ib si na. Cov no peb haus ntxuag nqaij nas. Cov no na, cov no ua cas, cov no qab heev na. Yog wine cooler. Peb ua mov nplaum tib si na, mov ntxaum puab na. Tuaj mov nplaum mov ntxaum puab tuaj nrog noj ntxuag nqaij nas thiaj qab na. Daub so tes muaj tib si na. Nqa los na. Nqa los. No ces siav lawm. Saib nqaij mas thaum zoo no mas thiaj siav xwb os. Liab mas tsis tau siav. Ntsees nkaws sab ho. Saj kuv saj. Nqaij nas xwb cov no na. Quav iab nploos no. Quav iab nas nploos na. Saj tso. Qab tiag tiag. Ua iab tiag cov yug. Cas iab lub na. Ua iab tiag. Ua qab tshaj plaws, saj tsis xav tso tseg li cov kwv tij. Thov nej noj, nej ntsia phaw kua txob mas liab vog li no, noj qab tiag tiag na. Noj thiab. Ok, tam sim no los tab noj kiag, noj phwj rau cov uas tuaj tsis tau es lawm thiab. Cov ib txhia muaj hauj lwm khoom tsis tau tuaj. Peb ua neeg nyob ces thaum tseem tuaj tau thiab tuaj tau thiab, yog tias tuaj tsis tau ces pom cov duab no los tu siab kawg ib zaug thiab lauj. Saib lub tais no me zog. Kuv noj kuv hais ua ntej na. Saib na, peb ua tau li no ces koj yuav tsum muab cov mov nplaum, mov nplaum no yog mov ntxuam puab na. Teb chaws Nplog tej laus ua na, cov no yog mov nplaum mov ntxuam puab na. Koj yuav tsum muab kiag lub mov nplaum no coj los tso rau lub tais. Cov mov nplaum ntsuab ntsuab li no na, mas nws mam nplaum na. Ces thaum no ces koj mam hais cov nqaij nas xwv, cov quav iab nas xwv no, cov no mas iab na cov no. Xwv lawm ob tais na. Noj sim noj so li na. Tais no mas ntsim heev, tais no mas tsis tshua ntsim rau qhov peb ua ob tais no mas tus noj qhov twg los ib txhia no tsis tshua tau kua txob los noj cov nram no thiab no na, peb ua li ntawd na cov phooj ywg na. Ces peb ua li no, ces koj mam li hais cov, koj mam li hais cov taub hau nas thiab cov nqaij nas no, cov ncej puab nas no los ntse kua me me li no ntxiv rau thiab no na, nrog rau yus thooj mov nplaum na. Nej ntsia tib ib tais li no ces thaum nej noj tag ces ua rau yus hluas tas ntau thiab yus qhov muag pom kev na cov phooj ywg na. No kuv twb maj maj noj thiab lauj. Noj mov nplaum ntsuab mov nplaum dawb tib si. Noj na cov phooj ywg na. Ub, qab tiag cov yawg. Ib xyoo ib xyoo ces tos hnub no xwb tiag cov yawg. Tsis nyob lauj, tsis nyob qhov tuaj lauj yuav. Noj na, nrog peb sawv daws noj na. Nej cov tsis tuaj los nrog peb noj na. Thaum daus tau ib leeg ib tais no ces nyias mus tuav rawv nyias tais xwb na. Cov phooj ywg na, nej leej twg tsis tau noj, lwm hnub tuaj na, tuaj nrog peb noj ua ke. Peb pab no neeg siab loj na, neeg me tiam sis siab loj na, ua rau sawv daws noj sawv daws haus na. Tsis tau saj hlo li, tsis saj li os. Saj thiab puas qab. Kuv yuav noj hauv kua ntsej mov ua ntej tso. Qab kawg tub tsis noj tso, noj tso mas thaij. Qab lawm. Ok, thaij li no rau nej saib xwb na, kuv noj mov thiab. Plab lawm. Ntse rau. Tsis meej cov no xiam xiam na. Qab tiag tiag. Tam sim no kuv noj tas, tab sis mas lawv yeej tseem noj tsis tau txaus siab li. Tau kawg nkaus li lawm tab sis xav haus cov kua nqaij nas hau no thiab, thiab cov quav iab nas xwb no dhau, haus tsis paub pov khawv. Nqaij tsis ntau tsis ntau, qab tiag cov yawg. Los siav kiag li os. Qab tshaj plaws li os. Koj hais ntshe yuav tau kaw tus pob txha tso mam tsum ho. Noj tus pob txha. Twb tsum no los lub siab yeej cov nas muaj zov ib ntsis nej muab tua tau ces noj tsis txaus siab li. Twb tsaus tsaus los tseem rov qab los noj. Qab tshaj plaws li. Yog lawm lauj. Qab dhau yom. Ua noj pem tsev tsis qab li no li no. Koj paub tias kuv ua nas noj tom tsev kuv ib leeg noj xwb na. Tab sis peb ua tom tsev peb ua huv dhau. Thiab sis nas tshiab. Tej tus pob txha no tsam nej tsis kawm. Noj cov ncej puab, koj noj cov ncej puab pob txha. Cov pob txha nej daig daig, kuv tau cov kua los ywg cov tom. Ub, nej txawm no muaj cov kua haus lug lug li. Cov ncej puab nej tsis noj, cov ncej puab pob txha no. Qab ho. Zoo npaum li cas los tsis qab. Qab dhau, tag, cab tus na niam. Kav liam txhob noj tsam nej cem. Noj ib daim ntxiv. Ub, qab tiag tiag. Cov pob txha ncej puab no qab npaum tiag tiag. Nej hais tias noj mov tas mam pw, kuv xav peb pw tsis tau xwb. Kuv mloog kuv lub plab zoo nkaus chim no tsis ntees thiab. Kuv tias kuv noj ib daim xwb no. Ub, tau hau sav. Tau lub taub hau lawm. Noj lub taub hau no twb nrhiav tsis pom ntuj. Yog yeej suav ntag, yeej paub tias tshuav ib lub ntag, tos li mus pheej los hlib tas zog li. Tias noj ib daim no tab sis tsis noj li, tas zog hlib hauv qab, nrhiav taub hau nas. Ub, cov kua no qab tiag tiag yog. Twb tias tsum no los xyov tsis tsum. Cov leej no xwb, xya tus nas peb yuav noj tas. Noj ib diav ntxiv lauj, mam ua siab tso tseg lauj. Mloog zoo zoo thiab qab npaum cas. Ub, qab tiag tiag. Iab tiag tiag, iab npaum quav iab nploos. Qab kiag thiab pauj kiag tau yus txoj kev nqhis lauj. Qhov yus nqhis ces kaj siab kiag lauj. Tsis txawj tsum li. Lawv tuaj tua lawv twb tsis ua qab li no, lawv cia li hau tsuag tsuag xwb. Yuav ua noj qab yuav tau siv sij hawm ua. Cas tus me tshaj cas noj ntev tshaj li ne. Peb cov plab loj no xub pib thiab xaus, tab sis cas tus yuag tseem yog tus pib thiab tus xaus ne. Cov hauv twm no cov ntse ntse na, cov hauv twm no mas ntse tshaj plaws. Kuv tsuas cov neeg keej keej tua thiaj tua tau xwb cov hauv twm no na. Pom, cov hauv twm, cov no hauv twm, tib co hauv twm loj xwb. Tim qab plab os, tom daj rhuv. Cov hauv twm no cia loj loj xwb. Tus hauv twm los kawg thiab. Oh my god, hauv twm loj, hauv twm npau tiag. Cov hauv twm loj xwb. Tam sim no peb sawv kev tsees rov qab los mus tsev, tuaj tua nas tau ob hnub no. Tuaj los los nag thiab, tab sis peb kuj tua lawv peb tug nas thiab. Peb rov qab los tsev, sawv kev kiag ntawm pw los na, peb yuav los li thaj tsam li 3 xuab moos tawm peb mam li txog pem tsev na, deb kawg thiab. Caij tsheb xwb na, yog zoo li yav ntuj qub qab ces yeej tuaj tsis txog ntej no na.